Itu sebabnya doa-doa orang nggak punya uang dibiarin sama malaikat. Karena bagi malaikat itu tidak masalah orang nggak punya uang itu. Sehingga nganggep ini tidak darurat. Paham ya? Loh, cara malaikat susah ya apa ora di duit. Udah ora butuh ngopi, ora butuh macam-macam. Wani nak ndonga aja ngono goblok, tak warai carane ndonga. Iki nak butuh duit. Ndonga ngene, ya Allah, saya ini butuh rahmate jenengan. Aku malaikat lah butuh rahmat. Mbok sebut duit, mbok apa duit? Nanti Allah yang nerjemah sendiri maknane rahmat iku duit. Wah, aja malaikat. Lho tak warai, ben kowe ora sandine antar malaikat to, Bang. Lah Nabi Khidir selama ini kan biasa mlaku-mlaku dhuwur laut tanpa napa? Perahu. Kok ono trimo tadi apa? Blabak nggih. Papan dicoplok sitok. Kok terus protes, "Akhorok tahali tukhriko." Alah kowe kok aneh. Perahu enak-enak ditumpaki nggih mau jebrol, ora tenggelam piye? Bareng dicoplok tenan, enggak setetes air pun masuk. Nabi Musa bareng delok. Loh kok gak masuk blas banyu? Bareng Nabi Musa pas janggal ana manuk emprit, manuk cilik lah kowe. Ke Indonesia ana manane emprit, padahal yang Arab mau emprit ora ya ora roh. Kowe akhir manuk cilik jare napa? Emprit. Sing roh sapa? Pas iku manuk emprit itu manuk kecil tadi ya di perahu itu terus jupuk banyu teng nakara maknane jupuk banyu nakroh itu sak napa? Mboten sak cucukan niku. Ilmu mbek pangeran kaya iku jare maksudnya ilmune manusa sak donya iku dibanding ilmune pangeran kaya lautan dibanding sak nakroh sak cucukane manuk. Iku dibagi sak donya. Termasuk kaya kowe ra rowan ngene iki jare ngono. Oh, poet. Akhirnya Nabi Musa taslim nyatane iku dicoplok ya ora perahu banyune ra piye. Terus Nabi Khidir ngelingno, kamu gagal perjanjiannya kan tidak boleh tanya. Kamu tadi sudah tanya. Perjanjian Nabi Musa aja, la tu akhidni di mana sih itu? Ya wajar, aku lali spontan. Akhirnya karena Nabi Khidir ya masuk akal kan, orang spontan kan, terus jadi watai Musa kan temperamental ya dimaklumi. Ya sudah nanti kalau ada gitu lagi jangan tanya. Ya, sampai ada 3 kejadian di mana lala Nabi Musa itu tanya terus. Nah ini kira-kira gambarannya seperti itu. Orang di ranah ilmu hakikat itu dengan bahasa manusia itu nekabe. Mungkin bahasanya sampai itu natnun. Kalau dalam bahasa hakikat bahasamu itu menjijikkan. Muntin itu bau sekali. Bagaimana bahasa kita ini tidak bau? Karena kita melafadzkan lafadz yang salah. Kita bilang presiden itu kuat, itu orang kuat, orang hebat. Bagaimana mungkin bagi orang hakikat yang hidup di depan Allah dan merasa semuanya di depan Allah, semua kendali Allah, terus ada selain Allah dikatakan hebat, kuat. Sehingga mereka itu ya sih bingung, roh bahasanya manusia itu bingung. Mulanya saat ini nak sampean terpaksa muni presiden itu orang kuat, terpaksa itu orang hebat, ya hebat orang manusia, tak sepiro, terus aneh ngati, ngerti kan atau kalimannya kan, maksud kamu apa? Kok bilang presiden itu hebat? Maksudnya gini loh, cara manusia. Lihat cara manusia itu salah, sebenarnya cara Allah. Keceplosan malaikat itu kan terangkat jadi nanti daripada kok dimaki-maki malaikat. Nah di sini ini pentingnya ngaji Quran. Quran mengingatkan manusia itu bahasanya bahasa zakmiyah, dikira, kita kira. Selain menyangkut la ilaha illallah, ilmu manusia itu dikira. Kalau hakikatnya hakikat ya tadi la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Makanya disebut Allahu Akbar. Makanya kita sholat, setiap sholat kita mengkafaroi semua kesalahan bahasa kita. Salah ora kudu zina, ora kudu maling. Salah bahasa itu dieling-eling mbek pengen darani presiden orang kuat. Lah mulane termasuk sholat itu ngafaroi kesalahan ini. Terus kita bilang kalau sholat Allahu Akbar. Setiap takbir intikal ya kita bilang Allahu Akbar. Paham ya? Jadi tanda anil fasa awal mungkar barang yang menjijikkan, termasuk fasa itu termasuk omongan-omongan memuji makhluk yang berlebih. Napa berlebih? Dulu Namrud itu dikatakan orang kuat karena dia raja diraja Namrud itu. Sampai Ibrahim itu ngelawan Namrud itu putus asa, saking kuatnya Namrud.
Dan orang bilang Namrud itu orang kuat. Tapi neng langit itu janggal, Namrud kok kuat-kuatnya neng di. Akhirnya Allah nggak pertunjukan nih. Matine Namrud itu dileboni nyamuk. Sing sayape ilang sitok, orang nyamuk utuh. Dadi irunge dileboni nyamuk, sing sayape mau karek sitok. Mlebu ning irome Namrud terbesem ayam ning gone uteke Namrud. Terus bertelur ning kono dadi kuman mati. Mergo Allah iku tersinggung mosok demo Namrud dipateni Jibril. Kok pamane kuat musuh kuat. Jadi gue melecehkan Namrud tuh apa orang ngutus Jibril, orang ngutus Israil, mau ngutus nyamuk. Coba sekarang, apa hebatnya presiden, hebatnya manusia yang katanya profesor, katanya doktor, katanya wong alim, katanya kiai. Mati terima kena TBC, cokot nyamuk, dicokot ulo sing gak berakal jari ini. Betapa hinanya kita, berapa lamanya kita ini mati oleh makhluk yang katanya tidak punya akal. Nanti kita dipateni Israel itu keren, karena dia kuat sekali, sehingga kita tidak bisa melawan. Nanti kita jebuk Israel, mus alhamdulillah, sing jebuk aku kok malaikat keren, kuat. Mergo pengiran aku ben ngelecehna manusa sing jebuk ora kon Israel ngongkon napa? Nyamuk kaya kasusnya Namrud niku. Artinya ketika Namrud dibahasakan orang kuat, malaikat semua janggal kan? Karena ternyata Namrud bisa dikalahkan oleh nyamuk. Nah itulah bahasa-bahasa manusia sing gak sambung ambek bahasa alam nopo malah malaku. Lah tapi karena kita ini manusia itu salah-salah ngono wis muga-muga disepuro pangeran ya la tu akhidna innasina napa awahtona. Nah iki kula waca terus mangke badhe ngaji maca sing kula sukani niku 7 kali diniati kalimat niki sing sampean pendam, sampean simpen ngantos ketemu Allah Subhanahu wa taala. Liyane wis basa-basi ketemu manusa lah, pantese muni wong hebat, wong kuat wis basa-basi. Ora usah taati iki basa-basa gitu ora usah napa? Taati. Sekali taati sampean masalah dengan Tuhan ya. Nanti berhadapan-hadapan dengan apa? Tuhan. Meniki kula waca niki kitab Khilyatul Auliya. Kitab ini itu pegangannya Imam Ghazali. Jadi Imam Ghazali sebelum jadi orang alim alama itu beliau menyarikan ihya yang 4 juz itu dari kitab ini. Kitab ini semuanya kalau di kitab saya itu 14 juz. Saya tidak tahu yang milik sampean berapa juz, tidak tahu. Nah, itu kan. Jangan-jangan tidak punya, jadi tidak ada juznya. Ini makalah ini di juz 10, terus di antara fatwa Imam Ghazali itu di akhir bab ketika beliau mau menutup ihya. Itu wa'alika bimutola'atil khilyah kata beliau. Kamu sebaiknya sering-sering baca kitab apa? Khilyah. Alhamdulillah saya punya. Ya dan jenengan kudu syukur. Maksudnya melok syukur kok Gus Bak duwe terus dobral. Mengko sing duwe kuwe terus piye? Kira ora duwe maksudnya. Ora piye-piye. Selama ini gak di kitab ya tenang ae. Tetapi masalahnya kowe disalahno pengen ora di kitab kok diutang lho opo gitu loh. Maksudnya Isra di kitab ya jadi utang, jadi gak ruwet turut itu. Masalahnya kita kan gitu, selalu kalau tidak bisa baik kok bisanya buruk. Benar iso apik ya iso elek kan apik itu. Paham? Masalahnya kita kan di situ. Paham gitu, tidak dua kitab ora apa-apa, tapi masalah itu ya kok dua masalah gitu. Tapi ya ora apa-apa menungso, ya ora apa-apa. Ini kalau waca akhbarona Ja'far bin Muhammad fi kitabih. Wa hadatsani anhu Ahmad bin Muhammad bin Muqassim qol sami'tu Junaid bin Muhammad yaqul sami'tu Haris bin Asad yaqul ilam bi annaka lasta bi syai'in illa billah. Bi annaka kelan sak temne sira lasta ora ana sira bi syai'in kelan perkara apa wae illa billah kecuali kelan kekuatane Allah. Kowe iso mangan wareg ya mergo kersane Allah, iso maku ya mergo kersane Allah. Kamu itu tidak siapa-siapa tanpa pertolongan Tuhan. Wa laysa laka syai'un illa man nilta min ridwanillah. Wali salan ora ana iku laka kedue sira apa seun perkara ilama kecuali perkara nilta kang merkuli sira min ridwanillahi sangi ridane Allah. Kamu itu tidak akan mendapatkan sesuatu kecuali ya nak diridani Allah itu lagi mendapat sesuatu. Nah ora ora ana gunane kabeh. Kowe ning dunya sugih pejabat presiden, nak nyatane bun rokok ora ana gunane kabeh. Keren ya nek entuk ridane Allah. Lane jare Abdul bin Mas'ud nak dilempong innaka karim. Jenengan tiyang terhormat dari Abdul bin Mas'ud. Sok cung yo, nak kowe roh aku ning swarga lagi karim. Nak ning dunya ora ana gunane mbok arani terhormat, kok nyatane ning neraka wis ra sida terhormat. Dadi engko yo kowe ngundang aku karim nek ketemu aku ning apa? Swarga. Lah nggih to, misale ning dunya disebut wabil khusus saibul fadilah, entek ngamek. Kalau tenggo-tenggo syafaate sampai karim mukarram wis macam-macam.
Pidato itu selanggar mubalak paling mulia wabil khusus. Wabil khusus Sayyidul Fadilah ya. Muas. Engkang tenggo-tenggo napa? Nasihate. Nak syafaat gak levelnya, syafaat gak Nabi tok. Mulane kula niku kula ra pati seneng pidato MC lho, nak ngelem cek nganti ngono iku lha opo ngono. Niku malaikat bingung kabeh. Piye bahasa wong nganti ngono iku. Wah, Sayyidul Fadilah bil khusus apa ya, Mas? Sampai tanggane iku bingung. Kono cerita kiai niku misalnya jenenge Mustafa kan, wae Rais Mustafa. Barane santrine nek nyebut iku Al-Alim Al-Alamah Kiai Haji Mustafa. Jare tanggane rohku cilike jenenge Mustafa tok. Tapi nak jare santrine kok ditambahi alim alamah. Dadi dianggap iku ngeleh jeneng. Kenapa ngawam serepot? Jadi orang ngalim ditanggo awam. Selama saya anggur santri ini pidato kan nyebutnya kan wabil khusus al-alim al-alama Kiai Haji. Jadi tonggo-tonggo ini kan nganggo nak pidato khutbah kan latihan khutbah nganggo speaker dari tangga. Gus, rohku cilike jenenge ra ngono iku mesti guri tok mesti Mustafa tok. Tapi nek santai-santai kok dileh dadi ngono. Acuh. Kasus tok wong awam wis. Wa annaka nittaqaitahu fi haqqih wa qaqa syarraman duna. Wa annaka lan sak temne sira ini taqaitahu lamun takwa sira ing Allah fi haqqi dalam haqqi Allah wa qaqa moko jaga sapa wa ka ing sira syarraman ing elek-eleke wong duna kang salehane Allah. Lan iki sing penting kula kepengin ngaji mbek jenengan sing kata-kata niki nggih. Sampeyan kudu syukur nggih, kudu syukur ngaji niku kudu syukur. Dewe ulama-ulama riyen wala yasluhu abdun illa aslahahu bi salahihi siwa. Wala yasluhu lan ora apik sapa abdun kawula. Ora ana critane wong apik illa aslaha kecuali maringi dadi apik sapa Allah bi salahihi kelawan keapiane wong siwahu ing saliyane wong iku. Ora ana kamuse wong apik ra iso ngapikno wong liya. Ya ora ana kamuse wong apik ra iso ngapikno wong liya. Dados misale ana wong alim duwe ilmu, barokah diulangno yang tidak tahu menjadi tahu. Taruh saja misalnya paling gampang ngeten nggih. Di AP itu kelas-kelasan. Misalnya mukmin. Sama nuju jadi khawarij. Ora tak aku murid dunia akhirat nak jadi khawarij. AP itu kelas-kelasan. AP pertama adalah mukmin. Wes ora saleh lah, pokoknya mukmin. Ya kula baleni malih ya. Pokoknya mukmin ora saleh lah wis, ijek koruptor lah wis, tukang maling lah, tukang gentol lah. Pokoknya mukmin wis gawe apik. Setidaknya karena bapaknya mukmin itu menjadi kejanggalan bersama kalau nanti anaknya jadi Kristen. Karena bapaknya mukmin senajan tukang copet, misalnya ibunya senajan tukang copet ya mukminah. Paling tidak ada kejanggalan bersama di keluarga situ kalau anaknya jadi Kristen atau jadi kafir. Sehingga barokahnya mukmin setidaknya tarif dasar anaknya itu ya mukmin dulu, meskipun orang mukmin kelas nopo idi, tidak kelas premium lah. Paham ya? Itu juga soleh, tapi solehnya baru tingkat dasar. Paham ya? Ya apalagi yang soleh nganti jadi ulama, jadi wong lomo. Orang kamu sih misalnya wong sugih lomo, baru kamu sugih lomo yo manfaati wong akeh. Kok bapaknya untuk rezeki ngurmat anaknya macam-macam. Oke, misalnya sampean sugih mempekerjakan orang banyak untuk gaji kabeh. Kok bapak sing marat-marat iki nggo duit omah nafkahi bojone, anake jajan. Tok TK, bakul-bakul payu kabeh. Lan elek-eleke barang itu medhit. Medhit itu termasuk iddikhar. Dalam fatwa ulama di antaranya medhit napa? Iddikhar. Orang punya uang enggak sering ditransaksikan itu dalam agama dikritik. Meskipun dia sudah zakat. Karena tidak ada transaksi. Coba sekarang Indonesia kroso. Sekarang kebijakan negara sekarang itu kan hemat. Baru kayak hemat gak ada transaksi, malah lesu dunya. Paham nggih? Itu termasuk yang dikritik agama. Iddikhar itu dikritik. Lho nggih to nggih, misale ki cah TK iku jumlahe 50. 50 itu kalau satu hari semua jajan 2.000 berarti ada transaksi 100.000. 100.000 itu kalau ada pedagang 5 semuanya ngambil laba 20.000 kan setiap ibu-ibu atau pedagang di TK itu laba 20.000. Paham nggih ngono nggih? Artinya karena ada transaksi ibu-ibu ini dagang di TK iso pulang bawa laba pinten? 20.000. Tapi gara-gara teori ekonomi hidup efisien, nang mawas mangan, di kulkas juga jajan banyak. CTK ora dikai dhuwit. Apa meneh sing engkek muni gak steril di dalam macam-macam gitu. Enggak ada transaksi kan, berarti ibu-ibu udah bisa dagang kan?
Itu kacau.